Terus Apa benci dong deh. kace hai una link sila bang software thelong ke kam ke klem la sila son chi plan de di pusi government atum sarkar atum ta haron pinchong lo. For example non son India a constitution pinchong lo la pen itum case so atum phan bang ke 6 sidul lang pinchong pilu la se meha jong la pu korte lo la munda khai la tum ke Jharkhand lo la tum adyat ke hala dak ke la tum north east ang tan pen aka prek atum an IST tum han ke 5 sidul ho pas onogosi hobo niki 6 schedule de onogosi pelo schedule po phan ke schedule po ke a list po phan la north east inglong arat pen aka prek schedule tribe tum phan akhe so tum phan ba ke 5th schedule ho angdeng along si pidut ponchok lo hadak si bipon ga setami nihang ni rep especially north east India angkang along pen bangke ilitum la ST mate tum la pli Astir fancy 6 schedule long tapon lo kado kabe ma kali de kado kabe afan le itum 6 schedule kipiat kali non son for example itum fan 6 schedule ar lo ke parlo pon northeast along bangke na lo assam along bangke pilo hini keceng ako kedi Karbi Anglong Autonomous Council isilo lapen adun thu bangke Dima Hasau pulo aprangke North Kachar Hills pulo lapen aphi song atum ben cetok si boro khai tumta 6 schedule long chok kon lapen Mizoram talo 6 schedule state lo lapen Meghalaya talo lapen Tripura talo lasi di state include ponsi 6 schedule labang so aron alu ba aron along itu klar lo kedi kadok abe amale 6 schedule kali lasi la tum areng ki ka to phan lapen areng lok mucho la tum tadu la north east pen ang tan tum phana bangke kala 5th schedule ho ang deng along si dipon ka chini dam nai ma lasi ho pen trok 5th pen 6 ke ka cheprek doi 6 schedule bang aja kong theche la tum along bangke autonomous council puhedi ho la sona be advisory council pusidu la pen alang tum jung pen aron chipin chong ode itum autonomous council lo mangke itum jung pen itum lo chipin chong ode a difference ka cheprek la autonomous council has got the power to frame law by the council itself itum autonomous council atumke methang jung pen aron chipin chong ode lasi angdeng pihini angdeng sotroksi council election ki jok lapen ithurdun abang pu komara khe tumlo lata council pen 6 schedule angdeng pihini angdeng sotroksi long tokalo nang methang pele chipin chong lo non anda BJP tum pinchong sidalo di high court pen ile tum sikyas ke file dam lo sar tum group dolo tan anda pinchong sidalo nomor 1 nomor 2 bangke long le ja kong pinchong on itu angdeng ping koi long pulo tribal area pulo lapen long le aron dam lo pulo tante iltum paragraph 3 4 along pulang pulo te itu long le komara fansi jorun di hadakta ngcap pon kina lapen beha bepar claim ji pusita trading license ta komara tum fansi piun le ke che tum fan pilong ma pilong le latai tum council tum sai long lapen long le alo ke do hormu ar long sang ti pen cheng long le ki ek han ki ek de kadok avianta inglong asotum si ayam kuli lasi tum kache prek ke 5th schedule pen 6th schedule kache prek ke lama itum aja kong thecha setame 5th schedule along tani le porhi lo long le thuke asap ta keche phane jordong le latunta mati tu apna 5th schedule likha ase mati tu non tribal bilakor kane oloman bi bikri koriব নোৱাৰে man likha ase te 5th schedule amni ante non kupia posi tum se ja kong themunak le kupia posi te tum a council ason ding hal jak de